Malawi Camera. Madam akunzuzu akupitirirabe ndipo akuoneka kuti zinthu kumene sizilipira ndithu mpaka nalinso ndithu pali malipoti ena kuti ena ndithu afako mabe tingoona kuti information imeneyi ifunika ipangidwe verified bwinobwino ngati ili zilizoona mabe sitikutsimikiza kuti zigawenga zimizimu Inataka kutoka kwa mazi kuja. Kutoka mazi kuja kutoka kutoka mazi. Upanda huyu? Mkanafa. Panda ndio? Mkanafa. Kutiko? Nataka kwa mazi kuja. Upanda huyu? Tena mazi Upanda huyu? Nakafa sasa. Huyu anakwenda huyu. Jini kuti. Kaukani. Jini kuti chaka. Agaga kuma gwafa basi. Kutiko? Nalom. Asa jini kuti je. Mwita? Kunoka naponya ziwili. Ziwili? Alafu tuipe. Jini kuti ina. Sina naponya huko. Bomu huyu. Yazi kuti. Eti masa kuja chako utika ujeni. Amango ponya kunoko nakasiku nakhala ngati tinakhala ape. Anakhala ngati kuti takhala ape ndi kunoko tathamangira ndi amaona ngati tathamangira. Ngodi waipa? Abwene, utakufa tu. Izi utakufa. Kwambiri ka. Ina kutabu da pako kata kama asi kuti? Chipande wewe. Kata uyula pangona mumzanga. Nakakomoka. Omveratu panopa taimitsanso mapurogiramu ena amene akuchitika chifukwa cha nkhani imene tinakupatsira nichokera ku Nzuzu. Panopa situation ili very critical kutengera ndi mtolankhani wathu amene ali kumeneko Moses Ng'oma amene akutipatsira china chilichonse. Panopa chifukwa chotino chiopsezo chafika povuta ana skulu ena amene anakomoka ndi tiye gas okwana 10 panopa atisiya ndithu amwalira komanso matiye gas akupitirirabe ndithu ndipo akomolanso anthu ena opitirira 30. That means zinthu sizili bwino ndi mongo yankhula mwachidule yonena kuti kwabwera magalimoto 4 matata kuchokera ku Malawi Defense Force komweko ku Nzuzu kuti mwina athandize kukhazikitsa nawo bata potengera kuti apolisi akungotaya matiye gasi awo pena paliponse. Pamene ndikuyankhula pano ripoti likunena kuti kwabwera anyamata akunzuni amene ndi ophunzira aku Nzuzu University atenga zikwanje zawo kuti akufuna kubwezera zimene akupanga apolisi chifukwa akuwonongetsa miyoyo ya anthu osalakwa. Komanso kuti no chifukwa choti matiye gasi achuluka anthu adzadza mkwiyo aphwanya mashopu ena mu mzinda wa Nzuzu. Pamene ndikuyankhula pano Nzuzu salinso mene tikumudziwira Nzuzu wasinthika ndipo kudutsa kukhoza kukhala kovutirapo ngati magalimoto athu akuluakulu chifukwa cha mkwiyo wa anthu akugenda magalimoto ena aliwonse odutsa. Sinza kuti ntuti situation sili bwino mu mzinda wa Nzuzu maka chifukwa cha kumwalira kwa ana skulu amenewa apa primary school ya CCAP imene ili mu mzinda wa Nzuzu. Kwakhudzanso makolo, kwakhudzanso anthu ena amabizinesi, kwakhudzanso ana a skulu apa Nzuni chifukwa ena mwa iwo ndi azibale awo. Kotero kuti mu Nzuzu panopa mwayipiratu koma mwina chifukwa choti kwabwera asilikali ankhondo
zathandiza kukhazikisa bata mwina bata akhoza kukhala tono wayamba kupezeka komabe situation yakuno kunzuzu sili monga mmene anthu timayembekezera kuti kumachitika ma demonstration of course komano leroli zafika pa ways completely ways as I'm talking tolankani wanga akuyankhula izi koma akuthawa Moses Ng'oma akufotokoza koma akuthamanga nayenso kuti mwina apulumutse konso naye moyo wake. Izi ndi zimene zakuti tikupatsireni pa nthawi ino pamene ripoti likungotipeza kumene kuchokera mu mzinda wa Nzuzu. Pastor Moses Shumba ndile dzina langa komabe ngati zina zingapitirire tikupatsirani kutsogolo kuno pamenenso tikulandira maripoti kuchokera mu boma la Zomba mzinda wa Zomba kuli ma demonstrations koma akuyenda bwino kwambiri alibe ziwawa kuti anthu akapereka madandaulo awo ku ofisi ya DC kumene kuli nzathuyu omenyera ufulu Bon Kalindo tenza nawo ndi anzathu akuzomba. Tikupatsiranibe zosatira zina ngati zingakhale zovuta mumva kuchokera pano pa Rise and Shine Group of Company komwe kuno ku Malawi mzinda wina uliwonse timapezeka Blantyre ya Zomba Nzuzu ngakhale Kasungu tikupezeka kandi pomwepo. Komanso kumene ku anthu ena amangidwa ndithu amene amapanga zionetsero ku Mzuzu akuti awatchaja akumene kuti awagemera milandu osonkhana kupanga mademo popanda chilolezo. Ndiye anyway zambiri zilipo tikupatsireni kuti zikutha bwanji kumeneko. Nzuzu ya Yagamoto Nzuzu ya Yagamoto Oton Chirwa Airport ndimene mukuyioneramu apa ndafika penipeni pa airport ipo gulu mukuyionero ndi winga imeneyo yagangalama simasewera yayi kuli mwana wa munthu kuchoka kwa Ruwinga siochoka kalonga amenewo apolisi kumati kuponya tiye gasi ayamata kutora changu nikubweza popo zikutero Nzuzu Airport tinkanena kuti Nzuzu ikati inunkhe nayonso imanunkha payokha ndimene tikuyioneramu. Malawi Camera.